¿Sabes qué es lo que más importa en la vida? No es el dinero, ni el poder, ni la fama. Es la capacidad de ser agradecido. Cuando eres agradecido, ves lo bueno de la vida, incluso en los momentos difíciles. Eres más feliz, más positivo, más optimista. La gratitud es una elección. Tú decides si quieres ser agradecido o no. ¿Eres agradecido por lo que tienes? Si no, empieza a hacerlo. La gratitud cambiará tu vida.